Club Junta, building better Africa. Kumalawi kuno sana yanganira kuti biko mtali kakutoka kucholo kwa parliament anaibolesa kulilongo anabolesa Kamuzu Stadium anaibolesa Bingu Stadium sana yanganira sa kuti akutokera kuti komasa maoffice munali wose ogwira na manja sotokera mbali zose zomwezi za ku Israelizi 2 million antoka 2,140,000 otokera lilongo yoka mwina mwa kutoka mo 28 ina 14 ina 52 ina 30 zomwezi ena 8 eni ngati kuneno kukutoka anthu 8 ngati kumachinga kakutoka anthu 24 ngati kusanja kutoka anthu 5 koma Malawi muno yomwe itu yomapita kuti azikaweta agalu ku Israeli bo yomwe akuchita kukondera nawo yomwe eni chifukwa chake ife tachoka kwa alliance chifukwa Mwaswera bwanji ya Malawi Chigawo cha kumadzulo program yathu yomaliza usiku uno program ya Nkhanga Zaona tsiku lanu linali bwanji tiyamikire kunena kuti maikali yati atulusidwa apasidwa pero tingonena kuti ulemu ndi matamando zipite kumwamba kwa mwini amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi tiyamikire Mulungu samalephera ndipo akayamba ntchito yake amafunatu iye mpaka akayimalize nchifukwa chake Amalawi ndofuna ndikutsimikizireni kunena kuti ntchito imene tikugwirayi ndi Mulungu watituma ndipo amatipasa chilimbikitso ndipo tiyimaliza ntchito imeneyi kodi mukuziwa kunena kuti Ambuye akalola mwini wakeyo akalola akufuna kutipasa mavumbuluso amenewo Amalawi ndofuna ndikuuzeni tsiku limene lolo kuzakhala kututumuka anthu sazagona usana ndi usiku ndipo mwina ndi sikuso limene ame ndi polisi izagawikane ame mwina kuzakhalaso anthu ena opita mbali ina ena opita mbali ina polisi opita mbali ina chifukwa siku limene lolo ndikuti mungopemphera kunena kuti Mulungu angokonza azisiye zinthuzo mmene zikufunika kuti zikhalire zikangoti zangotheka andale osakupenga misala ndikuti andala akupenga misala osati misala yonena kuti mwaona kuyenda ali maliseche iyayi koma azakhala atazunguzuka mutu nkumazifunsa kuti what happened chizungu chake chizakhala what happened agaula Mtanyiwa musawo pyeze ndikuti chizungu chake ola akulu kusirikaliko chizungu chake what happened dziko lizasokonekera koma Amalawi ndi amene siku limeneli pamene anthuwa akuti what happened Amalawi ndi amene tsopano inoyo muzakhala tsopano osangalala kunena kuti Mulungu ndi wamayankho Limpopo ndi Comrade Mtanyiwa ali ndiye kuti pamwalira munthu ayi sikumwalira munthu koma mavumbuluso amene akufuna kupereka Mulungu tiye tipemphere molimba kunena kuti mavumbuluso amenewo
mulungu akwanirise. Ndi pamene amalawi amene samaikhulupirira Limpopo FM azambe kukhulupirira kunena kuti koma ali Limpopo FM mulungu azikudalisani. Posachedwa pompa amalawi tikhala kunyada atu tikati kunyada siku limene lolo anthu azagona mu msewu kuzakhala mahutala azakhala akulira. Mahutala azakhala akulira. Simava ikawina bata bullets kumalira ti mahutala popi. Siku limene lolo mapopiwo azakhala ono di Malawi yonse ikusangalala kunena kuti koma ndi Zaona zathekadi chigonjetso chija tachipeza. Limpopo ndi Comrade Mtanyiwa chigawo cha kumasura. Pamene ndikumaliza programu iyi ndikhala ndikunyamuka kumene ndili ulendo wa ku Blantyre. Limpopo ndi Comrade Mtanyiwa. Choyamba tisanayambe programu ndimafuna ndikupemphera Malawi nonse kunena kuti tiyeni tisafoke, tiyeni tikalembese nkhani ina imene ndikufuna ndibwere nayo yokhuzana ndi kulembesa. Ndionena kuti ku primary school yotchedwa Gambula kumulanje, ku primary school yotchedwa Gambula kumulanje East kulimbuli kumene MP wake wadera limeneli ndi Dauti Chida. Kumeneku ana azaka 18, 19, 20, 21, 22 akubwezedwa, akuthamangisidwa. Timafuna Achida mukati yang'anire kumeneku kuti kodi chikuchitika ndi chani. Akuwakaniza. Ndipo ndifuna ndithokoze machechi akumulanje choyambirira pa zolengeza zawo chikumakhala chowalimbikisa akhristu kunena kuti tiyeni tikalembese. Ndifunanso ndipezerepo mwayi mipingo ina machechi ena tiyeni talimbikise akhristu athu kuti apite akalembese mukaundula umenewu. Ndiye ndikuti kugambula ku primary school tamva kunena kuti pamenepo amene akugwira ntchito pamenepo akwathamangisa anthu. Ndiye uthenga umene ndapasidwa ndi anthu akugambula akunena kuti mukapitiriza ndiye akuthamangisanipo. Mene aponi kalindo akhala kunena kuti iwo alibe Facebook. Amalawi ndizomvesa chisoni apire malata akupitirizabe ndikumatumiza zinthu za kuchikangawa pazifukwa. Akulemba pa page yawo imene aipangaso kumene aitsegula kumene ndikuma yankhula zosiyana pamenepo page yonse ya aponi kalindo. Izi zikuchitika chonchi chifukwa cha Richard Chimwendo Banda akupanga izi amtuma pire malata cholinga ampezere zifukwa Boni Kalindo, cholinga Boni Kalindo amange. Akufuna atamanga, akufuna atamupha koma Nkhanga tizikuvuta. Nde achita create so page ina a Richard Chimwendo mosogozedwa ndi pire malata. Nepaja koti la Malawi za ufiti zimanena kuti ku Malawi kulibe ufiti. Chifukwa mlandu wake umakhala wopanda mboni.
akalindo ndodo zituluke, ndodo zituluke ziwiri osati imodzi, ndodo zituluke. Akuti muvi woyang'anira akalindo suchedwa kulowa m'maso, muvi woyang'anira suchedwa kulowa m'maso. Anthuwa apanga kwakwana, ndi nthawi yonena kuti nawonso aone ma consequences, chifukwa tu akuchita kukuyambani, akuchita kukuyambani. Utenga wopita kuzipani zotsutsa zonse kunena kuti pakufunika kuti muchilimike komanso mulimbe pamene mukupangisa misonkhano yanu m'madera osiyanasiyana. Wamkulu wa polisi Amelin Yolamu auzidwa ndi achimwendo, auzidwa ndi president wa dziko, auzidwa ndi azikhale ng'oma kunena kuti kumene kwapita azipani zosusa, kumene koko kukamabwera mwa uthenga, ngati uthenga anatumiza achisale kupempha apolisi kuti akachose anthu pa msewu, anauzidwa kuti alibe mafuta mgalimoto. Choncho apolisi ambiri, ma police station ambiri auzidwa kunena kuti azipani zosusa akamapanga misonkhano yawo, akamakumana ndi mavuto, apolisi musamapiteko, ndipo apolisi musauza anthu amenewa kunena kuti mulibe mafuta. Nde inu azipani zotsutsa ndimafuna ndikupempheni kunena kuti pakufunika muzikhala chikwanekwane. Taonatu ifanya mata MCP atanyamula maflagi, palibenso munthu amene anganene kunena kuti yayi amene achasa MCP, amene aja ndi a DPP okhaokha. Kwa Nsundwe ndi kwa MCP aliyese amaziwa, ndipo tazionera tokha kunena kuti anyamata akwa Msundwe ndi amene amapanga zimene zija. Amalawi ndifuna ndikuwuzeni kuti Ernest Pambala akumopseza munthu wina nkumamuuza zonena kuti amupha chifukwa chonena kuti akumganizira kunena kuti iyeyo ndi amene akutenga ma information kumapasa a Comrade Mtanyiwa. Nde apambala akuti iwo apanga zimenezo. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti apambala pali nkhani zambiri za inuyo. Mukamatumidwa a president akamapezeka kuti akupita kumalo amakusogozani tu inu, ndi amene mmapita kumeneko ndikukakhala woyambirira kukafika kumeneko. Kodi zimene mmapanga kumeneko zija ama akutuzanso ndi munthu amene mukumopsezayi, mwakhala mukumakhala ndi chibwezi kwasiya akazanu, inu mkumapita uko ndikumakakhala ndi mzimayi wina dzina lake ndili Chulamawa. Mbuyo muno mukachokaso nyumba mwanu nawonso akazanu nkumapezekanso zonena kuti aliso ndi chimwene wanu nawonso kulowaso mu field. Malawi nkhani yokhuzana ndi Commission of Inquiry tamva mayina anthu, koma ine ndi abwera ndi mayina anthu ochepa ndi cholinga chonena kuti tikamanena kuti Commission of Inquiry iyi is not credible enough, sitikusangalatsidwa nayo Commission of Inquiry imene iyi, sitikukondwa nayo. Ndifuna ndikuwuzeni kuti chifukwa chake ndi chani. Choyamba tili ndi dzina ndi Amere Nkosi. Amere Nkosi ndi memba wa MCP komanso ndi mulangizi wachakwera pa nkhani za mtendere. 2019 Amere Nkosi
anali MCP commissioner ku bungwe la meki lero awasankha kukhala mmodzi wa wopanga kafukufuku wa imfa ya achilima. Amalawi sitithandiza zimenezi. Ndikufuna tu mundisatire tikamanena kuti sitikukondwa. Pali zina lina Alan Chinula ndi loya wa Nkhanga. 2019 anayimira Chakwera mulandu wa zisankho. Ndendofuna munduze inuyo tilandira zosatira zenizeni. Tili ndi Adise Kwatani amenewa akuyang'anira za mabwalo a ndege. Ndege zikamauluka, zikamatera, zikamanyamuka, amenewa ndi amene akuyang'anira ntchito imeneyi. Ndi amene amalumikizana ndi anthu. Ndipo a president anati ndege inafika kumzuzu. Akuti ndege inafika kumzuzu a president. Kusonyeza kuti anthu amene amalumikizana waja ndi amenewa. Ndelero anthu amenewa anapotoza a president. Ripoti ili kuti ndege sinafike kumzuzu. A president akuti ndege inafika kumzuzu inabwerera. Ndipo ndifuna kukuwuzani kunena kuti anyamata akulu, anyamata amene amagwira ntchito ndi mkulu ameneyi ndi amene amapereka china chilichonse kwa Chakwera. Ndi amene analakwisa Chakwera kunena kuti ndege inafika kumzuzu. Ripoti likuti ndege sinafike kumzuzu. Munthu ameneyi akuyenera kukhala nawo mu commission of inquiry. Tili ndi Aemakalia amasapota MCP ndipo ndi mulangizi wa Chakwera pa nkhani za mgwirizano. Amalawi tatiyeni tizinena zinthu zoona zenizeni. Aemakalia amasapota MCP ndipo ndi mulangizi wa Chakwera pa nkhani ya mgwirizano. Atipasa zosatira zabwino awo. Ndetili ndi Amonsino Tawale. Amonsino Tawale ndi mmodzi wa akuluakulu abaki. Ndipo anthu amene wawo ntchito yawo ndi kuluzizula boma kwauza kunena kuti anthu akugona ndi njala muziko muno, katundu wadula. Koma Amonsinyo Phiri, Amonsinyo Tawale alephera kwayimirira Amalawi. Amonsinyo alephera kwayimirira Amalawi. Lero agwira ntchito yotamandika yokapanga kafukufuku. Ngati alephera kupakiko kwayankhulira anthu. Ndiye tili ndi Abusa Atoni Nyirenda. Abusa Atoni Nyirenda is the best friend wa Chakwera. Tinanena kunena kuti achilima atamwalira. This guy, he went to Mr. Chakwera to say congratulations. For what? Did the president win the competition to say congratulations? Angakale mu commission of inquiry tipindule chani Amalawi ndi munthu oterei. Tinanena kunena kuti anapita nawo kuunga. Tipindule chani. Ndetili ndi inkosi ya makosi Mberwa 5
ndi mfumu ya ngoni jere Chakwera anamusankha kukhala member wa water board ngati board chair akuyendera magalimoto aboma. Amalawi tilandira zosatira zabwino muli ndi chikhulupiriro mukhoza kuona mayina amene ndikuperekawa ndi kulumikizana kwawo ndi a president ndikotani. Tili ndi Asunduzwayo Matisi amene tikunena kuti ndi mmodzi mwa majaji amene ali corrupt. Ndipo amakhuzidwa ndi zakatangale anachosedwa ntchito ku famu ina atalandira 30,000 rand. Ndipo kampani ya ku South Africa imene timaicha SABC, South Africa Broadcast Corporation ya ku South Africa, inawasumira kuboma ndipo apolisi anawamanga ndikuwachosa ntchito. 2020 anali mmodzi wa majaji amene anagamula kuti chisankho chibwerezedwe. Wapasidwa maudindo ambirimbiri ndi Achakwera. Pano ndi vice chancellor wa University of Malawi, ndi board chair wa National Sports Council, ndi mulangizi wa president ku Human Rights Commission, ali ku Supreme Court. Ndipo anamonjezera malipiro. Funso ndilo kuti amenewa atithandiza Amalawi, amenewa atithandiza kupanga kafukufuku. Amalawi pacha sitima chedwa kuiwala. Amalawi pacha sitima chedwa kuiwala. Ndiye ndikufuna ndikukumbutseni kunena kuti mu Commission of Inquiry menemu muli mkulu uja amene anachosedwa ntchito ndi asilikali awiri amene anamuchosa ntchito ndi Lazarus Chakwera. Amenewa ndi Brigadier Mituka. A Brigadier Mituka anachosedwa ntchito ndi Achakwera powaganizira kuti akufuna kuwapha Achakwera. Amituka ndi asilikali awiri. Lero Amituka asankhidwa. Munthu yomwe uja amafuna kumpha Achakwera uja wasankhidwa kukhala nawo mu Commission of Inquiry. Aliwa Comrade Mtanyiwa kafukufuku amene mwapeza kuti ndekatiye na Malawi tuone. Brigadier Mituka anachosedwa ntchito ndi Achakwera powaganizira kuti akufuna kuwapha Achakwera. Lero Achakwera omwe aja akatenga a Brigadier Mituka kuti akakhale nawo mu Commission of Inquiry. Mudziwa chifukwa chake? A Brigadier Mituka anali mzawo wa amalemu Achilima, ndiye akufuna kupomboneza abanja la kwa Achilima. Akamaona kunena kuti kuli Amituka, mitima yao ikazikike pansi kunena kuti amenewa chifukwa chonoti ali kumeneko zinthu zikhala bwino. Koma si choncho akubanja kwa Achilima musazikhulupirire. Amalawi tikuti munthu amene anachosedwa ntchito takuchosani ntchito mukukayikiridwa kuti mufuna muwaphe a president ndi anyamata anuwa. Lero munthu amene uja wasankhidwa kuti azikapanga kafukufuku wa imfa ya Achilima.
chifukwa chonena kuti ndachilima panali ubale nde akuona ngati atipomboneza Malawi ifetu timapanga kafukufuku timafuna tidziwe ndipo ndikuyankhula pano Malawi zimene titapanga kafuku wathu zomwe tazipeza nkuti amituka akugwirisidwa ntchito ndi achakwera pofuna kusokoneza aku UTM komanso pofuna kusokoneza akubanja kwa chilima kuti akhale ndi chikhulupiriro kunena kuti kafukufuku ayenda bwino chifukwa amituka anali nzawo wa amalemu achilima. Nde ndikunena pano mwana wa mituka watumizidwa ku China ndi achakwera, mwana wa mituka watumizidwa ku Dubai, wina watumizidwa kwa America. Malawi Commission of Inquiry imeneyi itithandiza ikungofuna kutitayisa nthawi ndi kufuna kwa seka Malawi pakamwa kuti asamayankhule. Nde chimene ndingakuuzeni ndichonena kuti Malawi Commission of Inquiry iyi palibe chimene itipindulire. Pomaliza pa Limpopo FM. Ndikufuna ndipereke warning. Pali nsikana uyu hulela chabe amene wapasidwa mfuti kuti azindisaka chifukwa iyeyi she is a good hunter. GetItYours.com. Malawi ndikuti pali mtsikana ameneyi amagulisa thupi. Dzina lake ndi Chinga. Chinga wauzidwa kuti azindisaka. Chemwali ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti kuyambira mmawa ineyo ndamene titi ndiyambe kukusakani osati kukupanganiso ni zinthu iyayi koma kuti mukhulupirire kuti ine ndine Comrade Mtanyiwa. Kuyambira mmawa ndizibwera pa social media ndiziuza mtundu wa Malawi kuti Chinga ndikunena pano ali malo akuti, Chinga ndikunena pano ali malo akuti, Chinga ndikunena pano ali malo akuti. Ndi pamene muziwe komanso mukatengera masewera chifukwa ndikupita kumulanje kukakumana ndi agogo anga zimene akandiuze kumeneko ndigwirisa ntchito zomwezo. Zimene akandiuze agogo anga ndi zimene nditi ndigwirise ntchito. Ndikachokaso kumeneko ndipitaso kwa agogo anga kuchilazulu kumeneko zimenezo akandiuze kumeneko ndigwirisaso ntchito zimenezo. Malawi mtsikana amene Chinga akupezeka pa nambala iyi 09963919994. Ndipo Chinga ndikufuna ndikupaseni nambala yanga. Ngati mwina munaiponya anthu amene anakupasaniwo ndikufuna ndikupaseni 078-161-6727. That's my number, Comrade Mtanyiwa. Mukhoza kundimbira pa namba imeneyoyo. Ziko
zikomo kwambiri. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Ndikatero sa Malawi ndamaliza program pa Limpopo FM ndikufunireni usiku wabwino mwakoma nonse tentonse tikalembese. Club Junta, building better Africa.